Шупашкарти 4-мӗш лицейра ӑс пухакансем кулленех хӑйсен пултарулӑхне шкул театрӗнче туптаҫҫӗ. Вӗсем лартнӑ спектакль 2 ҫул каялла Атӑлҫи театрӗ фестивальте те палӑрма пултарнӑ. Халӗ ҫамрӑк артистсем ҫӗнӗ рольсене калӑплаҫҫӗ. Пулас премьерӑна вырӑс драма театрӗн артисчӗ Андрей Аверин пахаларӗ. Кунта шухӑш вылявӗ вӑй илет. Кулленхи ӗҫсене хыҫа хӑварса шкул театрне ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗри артист ӑсталӑхне алла илес тӗллевлӗ, теприсем вӑхӑта кӑмӑл та усӑллӑ ирттерес тесе тухаҫҫӗ сцена ҫине. Авалхи кермен вӑрттӑнлӑхӗ. Черетлӗ спектакль ҫакӑн пек ятпа тухӗ. Хумхану туйӑмне сирсе ҫамрӑксем куракан патне драматург шухӑшне, сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ. Мана питӗ килӗшет ҫӳреме ку шкула, театрал студине. Питӗ килӗшеҫ вӗрентекенсем, юратап ҫӳреме. Эпӗ паллӑ артист пуласшӑн. Андрей Аверин премьерӑна пысӑка хурса хакларӗ. Ачасем театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланни ҫав тери паха, палӑртрӗ вӑл. Декорацисемпе, ҫутӑ таврашӗпе, юрӑ-кӗвӗпе вырӑнлӑ усӑ курни спектакль шухӑшне туллин туйса илме май парать, тет артист. Хӑш-пӗр саманта улӑштарма, репетици ытларах ирттерме сӗнчӗ пулин те ӗҫе ҫӳллӗ шайра хакларӗ профессиллӗ артист. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.